Nā poroʻi maha nō Pōrīnetia, ʻoutou hoa rā tō te mau motu e tō Tahiti nei, ʻia ora na mai tātou te fārereiraʻa i teie pō i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, teie mai tā tātou mau tumu parau. I te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei, ʻua ani tō te tāpura huiraʻatira i te peretiteni Moetai Brotherson e ʻia vaiiho ʻoia i tōna tiʻaraʻa, ʻia haʻapararihia te ʻāpoʻoraʻa rahi, i muri mai i te ʻereraʻa tō te tāvini huiraʻatira e piti tiʻaraʻa tēpute, e aniraʻa maʻamaʻa i te reo o te peretiteni Moetai Brotherson, tā tātou ia manihini i teie pō. Tuʻe rāpōpō nō te haruraʻa ʻauʻa nō ʻEuropa, rave rahi ʻo ʻoutou tei mātaʻitaʻi atu i te reira i teie mahana, te mea e tāpeʻa mai, ʻua pau te pupu nō Farāni i mua i te pupu nō te fenua Paniora, 1 taiʻo nā Farāni e 2 nā tō Paniora. E te tahi parau hopeʻa nā tātou, haere roa tātou i te fenua nō Maupiti, i reira tē tīaʻi mai ra tō mātou hoa pāpaʻi veʻa, Jessica Doucet, Tiarinui Pahuiri Philippon, nō te faʻahitiraʻa mai i te parau nō te heiva, i reira, ʻua iritihia mai te 13 nō tiunu. E iritiraʻa rā i teie veʻa, nā roto i te mau ʻāmahamaharaʻa poritita i tupu i teie mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, i roto hoʻi rā i te pae rahi nō te tāvini huiraʻatira, ʻua hoʻi mai tō te pae pātoʻi, te tāpura huiraʻatira, i niʻa i nā piti pārahiraʻa tēpute i noaʻa ia rātou, e hōʻē nā te tāvini huiraʻatira, ʻua ani te pae iti ʻia faʻahoʻi te peretiteni Moetai Brotherson i tōna tiʻaraʻa, e ʻia haʻaparari ʻoia i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Esther Parau-Cordet, Emma Mathieu, e ʻo Valentine Vassel. ʻUa haʻamata maitaʻi teie nei rururaʻa, ʻua tiʻa mai te tēpute tahito Steve Chayot, nō te faʻahei i te tēpute ʻāpī Nicole Sanquer. Merci, Monsieur le Président. À nouveau, une question à notre président de la Polynésie française. Tau miniti noa i muri mai, taʻi mai te uiraʻa a te tāpura huiraʻatira i te peretiteni Moetai Brotherson. Aussi, Monsieur le Président, entendez-vous démissionner de vos fonctions et seriez-vous favorable à une dissolution de notre Assemblée si le président de la République venait à solliciter votre avis conforme I te reo o te puarau riʻi te riʻi tahi, ʻua ʻere te peretiteni Moetai Brotherson i tōna mana i niʻa i tāna iho pupu, te tāvini huiraʻatira. I muri mai tō Steve Chayot rāua Tematai Le Gayic, ʻereraʻa i tō rāua tiʻaraʻa tēpute. E nā mātou e parau nei, nā rātou e parau nei, tē vai ra hōʻē fifi hōhonu i roto i te tāvini huiraʻatira, te pae hoʻi rā o te faʻaturaraʻa i te metua, nō te mea teie mahana, e au ē, ʻaita e faʻaturahia faʻahou ʻo Oscar Temaru, nō te mea tē vai ra te hiʻoraʻa a Oscar Temaru, e tē vai ra te hiʻoraʻa a Moetai Brotherson, e terā te taʻaʻēraʻa, te ʻāmahamaharaʻa, te mahana i roto i teie pupu. En 2022, c'était un 3-0 magnifique. Je ne vous ai pas entendu à l'époque remettre en cause la légitimité du président Fritch et lui demander de démissionner ou de demander la dissolution de l'Assemblée. Je ne vous ai pas entendu le faire. ʻUa pōpō faʻahou te pae rahi ia Moetai Brotherson e tē haʻapāpū nei i tō rātou tiʻaturiraʻa i te peretiteni, tae noa atu tāna mau tēpute tahito e te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi. E nā mātou i faʻauta terā hau fenua, nā hea atoʻa atu paʻi. Tītauhia mātou ʻia pāturu, mai te peu ʻaita, tē vai ra paʻi te tahi fifi i roto i te roro. Tā te nūnaʻa e hinaʻaro, teie nei faʻatereraʻa, ʻia rave tāna ʻohipa, te taime i haʻamata ai ʻoia e tae roa i te hopeʻa. Mea ʻōpū i te faʻaʻore, i te faʻatura, i te faʻaotiraʻa o te nūnaʻa, tāna i rave matahiti 2023, nō nā e pae matahiti. Terā, e nō te faʻahohonu roa raʻa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tō tātou nei peretiteni hau fenua Moetai Brotherson, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa tā mātou nei tītauraʻa, nā mua roa peretiteni, te tahi manaʻo mātāmua, i niʻa i teie aniraʻa o tei faʻataehia i te pae iti i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia vaiiho ʻoe i tō ʻoe tiʻaraʻa, ʻia haʻaparari atoʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa ia rātou? E tē hepohepo nei te manaʻo, nō te mea teie huru aniraʻa, tē faʻahoʻi ra ia tātou i te mau matahiti 2004, tē ʻite ra tātou teie feiā autonomie, nō tō rātou māuruuru ʻore, tō rātou ʻereraʻa te pārahiraʻa, hinaʻaro haʻaparari, haʻaparari, haʻaparari. Teie mahana, tātou te ara moana i roto i te Repupirita Farāni, e faʻaʻitehia tōna maitaʻi, e tōna paʻari. ʻEiaha ia tātou faʻahoʻi faʻahou i roto i te ʻārepurepuraʻa, te aniraʻa ia te tuahine tāʻu e taʻa ʻore ra. Teie nei te mahana, ʻua faʻaroʻo tātou te reo o Valentina Cross i nā pō ra, i au tōna manaʻo, tē hinaʻaro ra ʻo Rua Anthony Géros e faʻatea mai tāna tamahine Hinamoeura Cross, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa iāna i teie pō? ʻAita vau i haere mai nō te paraparau teie mau parau tahito, tei muri tēnā mau parau, ʻua haere mai au nō te vauvau atu te tahi mau ʻōpuaraʻa, te mau faʻaotiraʻa i ravehia teie mahana, te faʻaotiraʻa pāpū, faʻaotiraʻa hohonu i niʻa i teie rāʻau mura ānei, parauhia nā roto te reo tīpeʻe cannabis, te ture fenua ʻāpī nō te ʻāfaʻi mai teie taiete rarahi Google i ō tātou nei, terā te mau ʻohipa faufaʻa nō tō tāua fenua, ʻeiaha teie mau, nā hea parau, parau maʻamaʻa. Teie mau ʻārepurepuraʻa, ʻia hiʻohia i teie mahana, nā hea ʻoe i te ārairaʻa i tō tāua nūnaʻa, nō te haʻapāpūraʻa i tō ʻoutou tiʻaraʻa i teie mahana? Nō mātou, ʻua pāpū tō mātou tiʻaraʻa, ʻaita e tāfifiraʻa, pēneiaʻe tē vai ra i roto i te tahi taeaʻe, ʻaore rā tuahine, i roto i te pupu te tahi tāfifiraʻa, ʻohipa ʻōna ia, te toeʻa o te pae rahi, ʻaita e fifi. ʻAita vau e tāuʻa rahi ra teie ʻohipa, tāʻu hinaʻaro ʻia rave te ʻohipa nō tā tāua, nō te fenua. Nō ʻoe i niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa peretiteni, e aha te fā e tītauhia ra e ʻoutou i teie mahana? Te fā e tītauhia, ʻia nehenehe tātou e rave ʻāmui i te ʻohipa, tē vai ra teie mau ʻiriti ture ʻāpī, e ʻia hoʻi mai rātou, ʻua faʻaʻite vau i roto i te tau māʻitiraʻa, ʻia hoʻi mai rātou i te fenua nei, e tītau manihini vau ia rātou toʻotoru, e ʻia tuatāpapa mātou te mau ʻōpuaraʻa e vai ra i mua ia tātou, nō te maitaʻi o te fenua, nō te maitaʻi o te nūnaʻa. ʻIa nehenehe tātou e rave ʻāmui i te ʻohipa. ʻEiaha nō te mea e tei roto rātou te tahi pupu, ʻaore rā te tahi pupu, ʻaita rātou e tāuʻahia ra, nō te mea terā tāʻu i ora vau i te riroraʻa ʻiriti ture, ʻaita vau i tāuʻahia e te faʻatereraʻa hau fenua i terā ra tau. ʻAita vau hinaʻaro ʻia rave faʻahou teie ʻohipa. Meriana Red Arbelo, ʻua oti teie mahana te pārahi faʻahou nei teie tēpute tō tātou. ʻUa rave ʻāpipiti te ʻohipa e te tahi atu mau tēpute. Teie mahana, e aha tā ʻoe ʻāvaiʻa e tohu ia Meriana i roto i teie ʻēʻa e terehia atu nei ʻōna? ʻIte ʻoe teie tuahine ʻo Meriana, e vahine pāpū e te ʻaravihi. ʻAita e tītauhia e tāpeʻa tōna rima nō te faʻaʻite atu e haere ʻoe i reira, haere ʻoe i reira, ʻua ʻite hoʻi ʻōna te ʻohipa i mua iāna, e ʻua ʻite maitaʻi ʻōna nā hea e rave teie ʻohipa. Māuruuru maitaʻi, Peretiteni. Faʻaea noa mai ʻoe i roto i tā tātou nei veʻa, i te mea hoʻi, te tahi atoʻa tumu parau faufaʻa o tei tuatāpapahia i teie mahana i roto i te rururaʻa, te parau ia nō teie tute, ʻua mana te ʻōpuaraʻa ture e faʻatiʻa nei i te rapaʻauraʻa mā te faʻaʻohipa i te hinu paka, ʻōpuaraʻa ture o tei tīaʻi maorohia i teie mahana, tē toe ra i te faʻature maitaʻi i te reira, tātararaʻa a Sam Teinaore i niʻa i te mau hōhoʻa a Tena Milka. E nuʻuraʻa pāpū teie nō te feiā i ʻaro nō te faʻariro te pakalolo ei mōiha atoʻa nō te tauturu i te feiā maʻi. Terā rā i tō rātou reo, ʻaita te mau tiʻa poritita i rave maitaʻi i tā rātou tuhaʻa. Tāʻu i nehenehe e parau, hoʻi faʻahou mātou muri i niʻa i te tāpura, te ʻōpuaraʻa ture a te tāpura huiraʻatira. Teie rā mai tā te faʻatere hau i parau nei, nehenehe tātou e faʻatītīʻaifaro te ʻōpuaraʻa ture i roto i te mau mahana e haere mai nei. Terā hoʻi te ʻohipa i tā mātou i hinaʻaro e rave. Teie nei, ʻia tītauhia mai mātou i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa e tā rātou e rave ra, hau e rave te mau faʻaotiraʻa. Teie mahana ʻua tuatāpapahia te mau puʻe parau e toe nei nō te faʻatura iho ā rā i te mau faʻatureraʻa, te mau ʻohipa faufaʻa roa aʻe, ʻia haʻapāpū maitaʻi i te mau tumu rāʻau e faʻaʻohipahia nō te māʻimiraʻa e nāhea e hāmani i te mau rāʻau. Le CBD. Noa atu e hōʻē ā hōhoʻa tō te pakalolo e te CBD, mea taʻa ʻē roa te mau faʻaʻohiparaʻa. ʻEita e rāʻau taʻero i roto i te CBD. Tē vai nei te CBD i te tahi pae, e te rāʻau hāmanihia i te pakalolo i te tahi atu pae. Tītauhia e ʻimi i te hōʻē taʻo nā roto i te reo Tahiti, nō te faʻataʻa maitaʻi nā tumu rāʻau e piti. Nō te haʻapāpū maitaʻi i te taʻatoʻaraʻa, e ʻaita roa atu mātou i fāriʻi e haʻafaufaʻa i te pakalolo e tūʻino nei i te roro. Maoti rā, e haʻafaufaʻa mātou i te CBD nō te tauturu i te feiā maʻi. ʻUa fāriʻi te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i te mau puʻe parau i tuatāpapahia e i haʻamaitaʻi atoʻahia, e haʻamata te mau māʻimiraʻa i te mau ʻāvaʻe e haere mai nei, tē tīaʻi noa ra rā te mau haʻapāpūraʻa a te pū Louis Malardé, e faʻaʻore roa hia te taʻero o te mau rauʻere e faʻaʻohipahia nō te mau tāmatamataraʻa. Terā, e fāriʻi faʻahou mai tātou tō tātou peretiteni, te peretiteni, ʻua faʻaroʻo tāua, ʻua mana teie ʻōpuaraʻa ture, mea ʻoaʻoa rahi, terā rā, tē toe faʻahou ra te tahi atu ā mau tāpura ʻohipa e tano e rave. Parau mau roa, nō te mea, mea ʻoaʻoa nō tātou, inaha tē vai ra teie mau tauatini e tauatini taeaʻe, tuahine, teie mahana tē autā noa nei, e terā noa aʻe te rāveʻa nehenehe ai rātou e tāmarū riʻi teie māuiui e vai ra i roto ia rātou, tā tātou e ʻoaʻoa nei, teie mahana nehenehe e faʻaʻohipa teie rāʻau mura, teie hoʻi rā rāʻau mura e ʻaita te THC i roto, nō te hāmaniraʻa te tahi mau rāʻau, nō te tāmarūraʻa tō rātou tino ānei, ʻaore rā te roro ānei. E ʻia hiʻo ʻoe, ʻua māramarama ānei tō tāua nūnaʻa i niʻa i te parau nō teie ʻōpuaraʻa ture, ʻeiaha te reira ʻia riro nō rātou ei hiʻoraʻa, tāpihoʻoraʻa i teie rāʻau paʻi faʻaʻohipahia. Tītauhia ʻoe ʻia haʻamāramarama maitaʻi tō tāua nūnaʻa, ʻaita i haʻatiʻamāhia te parau nō te pupuhiraʻa i te paka i roto i tō tāua fenua, e ʻere roa atu te reira teie ʻōpuaraʻa ture, ʻua haʻatiʻamāhia te parau nō teie mura, ʻaita te THC tō roto, nō te rapaʻauraʻa, nō te tautururaʻa te mau maʻi, terā te ʻohipa i ravehia teie mahana. Te tahi noa manaʻo poto, i hoʻi mai tāua i niʻa i te ʻānaʻiraʻa o te mau tumu parau tei tuatāpapahia e ʻoutou i teie mahana, te parau ia nō te faʻaʻoreraʻahia te tute, te ʻōpuaraʻa ture nō te tute i te tiripuna teitei i Paris, e aha atu ā te rāveʻa i teie mahana nō te faʻatoparaʻa i te moni hoʻo o te oraraʻa o tō tāua nūnaʻa, faʻahoturaʻa i te ʻohipa atoʻa. Nā mua roa, i niʻa i teie ture tute i faʻaʻorehia te faʻahoʻiraʻa, ʻeiaha te ture, ʻua tāpeʻa-noa-hia te ture tute, te faʻahoʻiraʻa rā tōna raveraʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, tei faʻaʻorehia e te Conseil d'État. ʻUa naho maitaʻi te ʻohipa, tē faʻaineinehia ra te hōʻē ture fenua nō te faʻaʻiteraʻa nāfea, ʻeiaha ʻia haere e tiʻi te moni o tei faʻanahohia e te tahi nā roto i te ture tute. Terā pae ʻua naho maitaʻi. Te parau nō te moni hoʻo i roto i tō tāua fenua, mai tei parauhia mai te ʻōmuaraʻa, te rahiraʻa o te mau māʻa tā tātou e ʻamu nei mai nā rāpae mai. E ʻere nā tātou e tuʻu te tārifa i niʻa i teie mau taihaʻa nei. Mau rāveʻa i vai ra i roto ia tātou, te parau ia nō te mau tute. Nehenehe e haʻamāmā te tahi mau tute i niʻa i te tahi mau taihaʻa. Nehenehe e faʻaitoito tō tātou mau feiā faʻaʻapu, ʻia haere tanu te māʻa, ʻia nehenehe tātou e ʻamu rahi te māʻa tupu o te fenua. Terā te mau rāveʻa e vai ra i roto ia tātou, e tē vai ra mau rāveʻa i faʻaʻohipahia e te fenua, e te hau fenua mai tō mātou taeraʻa mai, inaha te tāpeʻaraʻa te parau nō te uira, te tārifa o te uira, ʻaita i maraʻa, e te parau nō te faʻatoparaʻa te tārifa o te mōrī ʻārahu i roto i tō tāua fenua. E teie mahana tāʻu e ʻoaʻoa nei, inaha tītauhia tātou e haʻapōpō maitaʻi teie tauatini, e tiʻahapa taureʻareʻa tuahine o tei manuia i roto i te parau baccalauréat. Teie mahana ʻua tātaʻi, fātata tātaʻipahia te faufaʻa moni nō te tautururaʻa teie mau piahi. Ananahi, teie mau taureʻareʻa o tei manuia i roto i tā rātou baccalauréat, nehenehe rātou e haere tāpaʻo ia rātou, ʻia roaʻa te tahi tauturu mai roto mai te hau fenua parauhia bourse, e teie mau tauturu ʻua haʻamaitaʻihia. Māuruuru maitaʻi, Peretiteni Tiʻaturi Taua, ʻua ʻapo mai te huiraʻatira i teie mau manaʻo tō ʻoe. Māuruuru faʻahou, tā te tāpaparaʻa mai tā tātou nei veʻa. Terā, haere roa tātou i Punaʻauia nei nō te toruraʻa o te taime 56 feiā ʻāpī tei fāriʻihia nei i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa, vāhi reira rātou i te pūhaparaʻa, nō te ʻāpeʻe i te faʻanahoraʻa a te hau nui, e ʻāpeʻe i te mau tōroʻa o te nuʻu, piʻihia te Service National Universel, faʻanahoraʻa o tei tupu mai te 9 tae atu i te 20 nō Tiurai, Merete Ato tō mātou tei fārerei roa atu ia rātou. 15 haere tiʻa atu i te 17 matahiti tō teie mau taureʻareʻa. Nō te tuhaʻa mātāmua o teie faʻaineineraʻa, tītauhia ia rātou e ora ʻāmui e piti aʻe hepetoma i teie pūhaparaʻa nō ʻOutumaoro rātou e pārahi ai. Tē haere mai nei au e toro i tōʻu taeaʻe iti, e fārerei ana, e taʻata ʻore ʻōna e parau rahi roa atu, e taʻata iho ā e mau noa ra i niʻa i tōna vīni, e nā roto i te faʻanahoraʻa, mea tāpeʻahia te vīni. E mea atoʻa, mea tauiraʻa nōna. Te fāʻia nō te faʻaʻite a te mau tamariʻi, nāhea e ora roto hōʻē pupu taʻata. E ririʻa hoʻi ia rātou, reira ʻaita tō rātou hinaʻaro roa haere mai, nō te mea e tau faʻaʻiaraʻa teie. I te mea e faʻaineineraʻa teie i te feiā ʻāpī i niʻa i te tahi mau tōroʻa ʻohipa a te hau nui, i muri, tītauhia rātou 84 hora nō te faʻaʻohipa-roa-raʻa te ʻohipa o tā rātou i haʻapiʻipiʻi. Nō vetahi, ʻa tahi nei ʻa ora ātea ai te metua. ʻUa hinaʻaro vau e tāmatamata, e hiʻo atoʻa i te mau fifi i roto i te mau tōroʻa a te hau, ʻua au nāʻu te huru ʻāfaro o te pupu faʻehau. Hinaʻaro atoʻa vau e matara i roto i tōʻu oraraʻa, te tōroʻa tāʻu e au maitaʻi, e riro mai ei ʻaivānaʻa ʻohipa tere nā te reva, e te ʻohipa hāmani pereʻoʻo. E ʻimi au i te rāveʻa ʻia riro mai ei ʻaivānaʻa, e ora mai tāʻu e hinaʻaro. E faʻehau tūpohe au i tōʻu metua, nā ʻō mai nei ʻōna e mea ʻetaʻeta mau, haʻapiʻi au te faʻatura e te ʻohipa tāmau. Nōʻu 10 e te faʻehau e te ʻohipa tūpohe auahi, hinaʻaro vau ananahi e riro mai ei taʻata tāniuniu fenua. Hinaʻaro iho ā rā vau e ora i roto i te mau motu, ʻaita e haʻafifiraʻa, rau mau ʻōpuaraʻa tāʻu e tītau nei, te ʻohipa faʻaʻapu, e te taiʻa atoʻa. Tau poto noa tō teie faʻaineineraʻa, e fārerei te mau taureʻareʻa i te feiā tūpohe auahi, te mau mūtoʻi farāni, te mau faʻehau, e rau atu te mau tōroʻa a te hau nui. Faʻanaho-atoʻa-hia te tahi mau tere, e hope teie faʻanahoraʻa i te mahana māʻa, 20 nō Tiurai. Terā, ʻaita atu e poroʻi ra, ʻia faʻaitoito te mau taureʻareʻa i roto i tā rātou tautoʻoraʻa. I te pae o te tūʻaro, ʻua ʻite atu paha ʻoutou, te tuʻeraʻa pōpō i teie poʻipoʻi nei, ʻua pau tō Farāni i mua i te pupu nō Paniora, 2-1 taiʻo nā te feiā tuʻe pōpō nō te pupu Roja, tuʻeraʻa o tei mātaʻitaʻi-rahi-hia i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa mai tā Tauhiti Tauniua Musan e haʻapāpū mai iā tātou. 8 miniti noa muri mai i te ʻiritiraʻahia te haʻuti, tō Randal Kolo Muani tītōraʻa tere mātāmua a Farāni. Taime poto roa teie ʻoaʻoa tō Farāni, tē tītō mai nei tō Paniora i tāna pōpō mātāmua, i te raveraʻa a te taureʻareʻa ʻāpī roa aʻe o te Roja, Lamine Yamal. ʻAita i faʻaea i reira, hou ʻa hope ai te tuhaʻa mātāmua, nā te pōpō tuʻehia e Dani Olmo, i haʻamaraʻa tere a Paniora, e 2 nā Paniora, 1 nā Farāni i terā taime. Mea pāutuutu aʻe te feiā haʻuti a Farāni, mea pūai atoʻa tātou, tē tiʻaturi nei au i niʻa iā rātou. Tei mua noa te mau Paniora, e ʻaita tā tātou mau taʻata tuʻe pōpō e faʻaau maitaʻi. ʻAti i reira, tē tiaʻi nei au te piti o te tuhaʻa ʻia hoʻi mai tō Farāni. ʻAita rā te moemoeā i tupu, ʻaita i roaʻa i te feiā haʻuti a Didier Deschamps i te faʻahuru ʻē te mau tāpaʻo, tae roa atu i te hopeʻa. Parce qu'on a mené au score. Tei iā tātou rā hoʻi te tere mātāmua, ʻua oti hoʻi ʻia ʻohipa. Mais bon, c'est dommage, quoi. Je suis un peu déçue, mais... Terā ïa, ʻaita tātou i upoʻotiʻa mai, ʻua tano atoʻa hoʻi, ʻaita te feiā ʻē ra i haʻuti maitaʻi, terā rā, e nūnaʻa Farāni tātou, tītauhia hoʻi ʻia turu i tā tātou pupu tuʻe pōpō. On est français. Eʻita ʻo Farāni e tomo i roto i te tuhaʻa hopeʻa o teie haruraʻa ʻāuʻa Euro 2024, ʻāreʻa nō te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, e fārerei tō Peretāne i te feiā haʻuti nō te fenua Pays-Bas, ananahi. Terā, vaiiho roa na tātou te parau nō te tuʻeraʻa pōpō, e pou roa tātou i teie taime nei i Maupiti, i te roaraʻa o teie hepetoma ʻua faʻataʻa mai e mātou te tahi miniti nō te fāriʻi i te parau ʻāpī nō Maupiti mai, nā roto i te ʻōroʻa o te heivaraʻa e tupu te reira i teie taime nei, te taime hopeʻa atoʻa ïa teie nō te mau pupu ʻori e faʻaineine ia rātou, i roto i te taime faʻaineineraʻa, Jessica Doucet tō mātou tei ʻāpeʻe i te feiā ʻori, ʻa hiʻo mai. ʻAita e tomaraʻa nō teie feiā ʻāpī nō te pupu tamariʻi Farauru, toru mahana noa e toe nei hou ʻa peʻu mai i niʻa i te tahua ʻaroraʻa. Te mau ʻāpaparaʻa, te ʻapa, e te tiʻaraʻa i niʻa i te tahua, ʻaita hōʻē noa aʻe ʻohipa e maʻiri i te mata o te raʻatira pupu. Nā ʻoe i feruri i te tereraʻa o te ʻori? E, nāʻu, nāʻu atoʻa i ʻimi i te mau ʻapa nō te faʻatūʻati i niʻa i te ʻāʻamu e te tereraʻa o te ʻori, e ʻere i te mea ʻōhie. Tāna tumu parau, te ave ʻura puroroata. ʻOia hoʻi te parau ïa nō te vahine paʻaveri, i roto i te ʻaroraʻa, i te ʻōpuaraʻa a te hōʻē ʻaito, e fano mai te fenua Maurua nei, ʻo Hiroko Naiʻoa, mai te fenua Tahaʻa mai. Hou i te 60 feiā ʻori, e rohi pehe, piti ʻāvaʻe noa i te faʻaineineraʻa i tāna haʻuti, e peu mātau maitaʻihia hoʻi teie i te fenua Maurua. Faʻakupuna-hia te mea, te heivaraʻa, e ʻere paʻi e haere roa e toru ʻāvaʻe faʻaineineraʻa. E aku ā paʻi e faʻaineineraʻa hoʻi, ʻaita e maoro roa paʻi mai nō te tahua. E parau ïa paʻi e ʻū nei e mau pupu professionnel, e parau ʻahia. I te mau matahiti atoʻa e ʻitehia te tahi nuʻuraʻa o te faito o te mau pupu nō te mau motu, ʻua nuʻu atoʻa i Maurua nei. E ʻere mai iā Tahiti ra te huru, ʻaita ʻoutou e faʻaʻohipa i te hihi mata haʻavare. I te haʻamataraʻa teie matahiti, ʻua ani au i te mau tamāhine ʻia faʻaʻohipa mai rātou te mau taoʻa faʻaunauna nō te faʻanehenehe atu ā ia rātou. Une expression homogène. Mai ia Farauru e ō atoʻa atu nā pupu e piti nō Papavai e Fariu i roto i te tātaʻuraʻa, tārenahia te ʻāruʻi mātāmua roa nō te tātaʻuraʻa i te 15 nō Tiurai. Terā, i roto noa i te heiva ʻua ʻiriti i tō Maupiti i tāna Tiurai, fāriʻi roa mai tātou ia Tiarenui Pahuiri Philippon nō te tahi pūʻohuraʻa i niʻa i teie tumu parau. ʻIa ora na Vetiare, i ʻō nei atoʻa i Maupiti nei, tē rutu atoʻa ra te heiva, ʻua haʻamata te reira i te 13 nō Tiunora, e hope i te 4 nō ʻĀtete, te tumu ia vau e fāriʻi mai ai ia Taupe Teoroi Tauiraʻi, te peretiteni teie o te tōmite Heiva Rau. Taupe, e aha te huru i teie pō? E, maitaʻi roa ia, nō mākou i teie pō, maitaʻi roa, mea taʻaka roa i ʻō nei, tē rēpete noa ra te taʻaka. Mea nāhea te faʻaineineraʻa e ʻoutou te mau fare Tiurai? E ʻite mai tākou, tā mākou mau fare Tiurai, tei niʻa i terā mau tumu parau, te hōkū nō te fenua. ʻIa ʻitehia te mau mea atoʻa e nehenehe e ʻite i niʻa i tō tātou fenua, e ʻeiaha terā mau mea mea tīpeʻe mai nā rāpae mai. Mea faʻaineine ātea ia te mau fare Tiurai? E, mea ʻua haʻamata mākou i te faʻaineine i te fare Tiurai, te ʻāvaʻe nō Māti, nō teie matahiti, e toru ʻāvaʻe te faʻaineineraʻa, e te ʻiritiraʻahia te fare Tiurai, terā ia taiʻo 13 nō Tiunu, tō mākou ia haʻamataraʻa i te heiva. E hia pupu ʻori e vai ra i Maupiti nei? I Maupiti nei, e toru pupu ʻori nō teie mea matahiti, tē faʻataʻahia ei tataʻuraʻa nā tātou nō teie matahiti. ʻĀfea te mau ʻāruʻi ʻoriraʻa haʻamata? Nō mākou nei, teie hepetoma, hepetoma teie e faʻataʻahia nō te faʻaineineraʻa i tā tātou kaukai tāora. Teie hepetoma i mua i te taiʻo 15 nō Tiurai, e haʻamata ia te heiva nā te mau tamariʻi nā mua. ʻIa hoʻi terā faito e toru mahana, nō te mea hoʻi e toru pupu, e toru mahana heivaraʻa. Tā te mau tamariʻi i terā mau faito matahiti, e 4 matahiti, haere i te 12, e tā te taureʻareʻa i terā ia hepetoma i mua atu i te taiʻo 20, terā ia faito matahiti 13, e haere atu ai e 100 tupu matahiti. Mea ʻanaʻanatae te mau tamariʻi, te mau taureʻareʻa tē haere mai ʻori? Nō teie matahiti tē ʻitehia ra te ʻanaʻanatae, te pupu ʻēiti roa ʻua rahi mai teie matahiti, e tā mākou ia e faʻaitoito ra ia rātou, nō te parau hoʻi o tā tātou hiroʻa. E aha te poroʻiraʻa i te feiā e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua? Te tahi poroʻiraʻa, ʻia mau pāpū tātou i tō tātou hiroʻa māʻohi, ʻia faʻaʻite ʻoe ē, e iho atoʻa ʻoe, e peu atoʻa ʻoe, e hiroʻa atoʻa ʻoe. Terā noa ia, māuruuru. Māuruuru maitaʻi Taupe i te pāhonoraʻa mai i te mau uiuiraʻa, tē ʻite mai ra ia tāua e Vaitiare i ʻō nei atoʻa, tē tāʻūʻū mai ra, tē māʻi atoʻa mai ra te hauʻa o te māʻa, tē vai atoʻa ra te tahi mau fare faʻanaʻanataeraʻa i ʻō aʻe noa mai. Terā ia, māuruuru. Māuruuru maitaʻi Tiarenui nō teie mau haʻapāpūraʻa, ʻia tāmāʻa maitaʻi nā ʻoutou e fārerei ia tātou ananahi nō te tahi atu ā mau parau ʻāpī nā Maupiti mai. Tā tātou ʻāpī nō te heiva i Tahiti, i roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau pupu hīmene i teie pō, tāpeʻa mai tātou te parau nō te pupu Tamariki ʻŌparo, pupu tei haru mai i te rē mātāmua nō te tārava tuhaʻa pae i te matahiti i maʻiri aʻe nei, te rē piti nō te rūʻau, e te rē taʻa ʻē nō te raʻatira tiʻatiʻa ʻaravihi, e te nehenehe o te ʻahu. Teie matahiti, ʻaita atu e fā tā te pupu Tamariki ʻŌparo, Tamariki Rapa, te tāpeʻaraʻa ia i te rē mātāmua, Merete Ato tō mātou tei ʻāpeʻe ia rātou i roto i tā rātou tau faʻaineineraʻa. ʻUa tau te maru o te pō, i roto i te hōʻē ʻāroa nō Taunoa, tē pīnaʻinaʻi nei te reo hīmene o te pupu nō Rapa, i roto i te faʻaineineraʻa nō te heiva 2024. ʻO Piero Faraire te raʻatira arataʻi, ʻoia atoʻa te tāparau e te rohi pehe o te pupu. Nō teie matahiti, ʻua haʻamaraʻa ʻoia i te nota o te mau hīmene tumu, e ʻua faʻatūʻati ʻoia nā peu e piti, tō Rapa iho e tō Tahiti nei. Ia iho i tā mātou pātaʻutaʻu, terā hoʻi mau pātaʻutaʻu hoʻi ia nō Rapa tahi atu. ʻAita ʻoe, ʻo Faʻai, te ʻofe, terā nā mātou, terā, nā tō mātou fenua. ʻIa haere i moʻehia e tataʻuraʻa pātaʻutaʻu Tahiti. Mea tūpaʻi paʻi nei te ʻumaʻa, ʻua tūpaʻi mātou nei te ʻumaʻa, e ʻua rave atoʻa mai rā mātou tā mātou pātaʻutaʻu tumu hoʻi paʻi. Tā mātou tārava ʻua ravehia mai mātou te tahi taʻiraʻa, ʻa tahi rā ʻāfaʻihia e Toʻatā. ʻUa hīmene noa hia ra reira, ʻa tahi rā mātou ʻāfaʻi ai Toʻatā. Mea ʻāpī terā, mea ʻāpī terā. Mai te peu tē vai ra, ʻa tahi nei ʻa haʻamata ai i te hīmene, ʻāreʻa nō vetahi, ʻua paʻari ia i roto i te hīmene tumu, mai iā Pātira i te ʻāuri o tāna e faʻaʻoto nei i teie matahiti, ʻoia hoʻi, te haʻu. E, mea tuʻu ai nei rā, ʻua hīmene nā hope o 91. Terā mea ʻōparo mātāmua. E 15 matahiti paʻi tō terā tau. Taʻa ʻē ra. Comme te haʻu, i te basse, e hū, hū, e haʻu ia, e, i, e, ha, he, fānaʻo ra ʻo tō muri. Tae noa i terā vāhi e, ʻo haʻu e, haʻu hoʻi. Pō Faraire, 70 o rātou te paʻuma atu i niʻa iā Toʻatā, nō te paripari i te parau nō te mangō. Tumu rāʻau tumu teie nō rapa, e ʻo tei varavara roa i teie mahana, e ʻo tei riro tōna tiare ei māʻa nō te nūnaʻa. Terā, Tonia Maitaki, tō rapa nō teie, e ʻa faʻaitoito nō teie heiva i Tahiti. Terā hoʻi mā, nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou. Roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Emma Mathieu. Nōʻu nei rā, fārerei ā tātou ananahi pō, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.